Hey!
Masala atati afika tentaweza atati Jigombe Steven Hora kuri mugisagule ni bembe rufigani kuno demoda Jala mamba dibempe huko anoda msunte bangono mbuyo obempela dibempe huko tiandikile anoda msunte bangono mbuyo Gomoti oye Alright. Disunte huko Chibasa mpata Jala mwamba jatati Titi oye Bana rivempele ni Abusa mrivempele Rivempele Zibamo mulungu wakala kumamba Tukutogozani jifugwa jaiti ameneka sika malowano jifugwa jani chokolelo watu Profesa Peter Mutaliga Agade tukubempani mudumize nsimu wanoela kale malowano Kutupa mene tukuyamba sonkana huu Atate muka udalitse kutuka kale kamandika Atate tipempelele dziko la Malawi komanso kulemekeza demokrasi imene inu munatipatsa mdziko lino tikupemphani kuti pamene tikulemekeza iki tikulemekeza chisankho mudalitse mtsogoleri wathu Profesa Peter Mutaliga komanso Aaron Bowa ndi makasala athu kuti pamene tate tikupita ku chisankho kapambanitseni tapempha zimenezi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu amen. Mwambiri chala mwamba TPP oye bana mundilole nthawi ino ndipempha group abitala kuti akulandireni pano 1 minute yokha bwana group abitala bwana tikudikira group bwana mukaona anthu kutuluka chonchi bwana anthu akuziwa kuti kuchokera pa 16 chipulumutso chawo bwana chafika TPP oye bana akuziwa kuti inuwe mukangolowa pa 16 bana usipata 1 wiki mitengo ya zinthu bana yamba kutsika bana tiasa akuziwa kuti inu mukangowina pa 16 bwana nthawi yomweyo bwana mukuyamba kwasakira chimanga kuti alandirake bana akuziwanso kuti inu mukangolowa pa 16 bwana nakuta mapilling station akupezeka fedeleza utsika mtengo wina aliyese alandira fedeleza bwana mfumu achafika mundilole akulandireni pamalo pano zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri oyamba ndipeleke ulemu kwa inu Profesa Mutaliga imene ndakiona lero zina zake zoleso zikitoka mbili kifua kumma wako sinendekeza kuti asanga khale mori ale mwini koma kifua cha chifunzi liko chodiwo asamafuna akuoneni ndipo bwana mwayankhule vanthu amene ali pano zikomo kwambiri. Manja mwachifumu bwana mundilole kodi programu ndiyotamanga tayamba ija ndi mama wa bwana tidakapitabe bwana nthawi ino ndiyapatse regional governor 1 minute
kuti akuoneseni mashado hapa ndo bwana 1 minute bwana regional government. Jala mwamba go. Goromoti oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Mai watu wokondedwa Profesa Gertrude Mutharika, mai wa Chifundo Mlela Kungwa oye! Bwana ndikamati Central Region ndimene pano ndi mapeto achigawo chino chapakati. Moti ifeyo bwana takulandirani pa Goromoti pano, tachezana nubwino ku chigawo chapakati, mukubwerera chigawo chakumwera. Ndaona pa Msaka ali pano kudzakulandirani. Bwana iyi ndi njala yokufunani kuli muno muwaone anthu wanu. Tipiti woye! Ulemu padekadera Vice President wathu wachikondi Right Honorable Alfred Gangata, landani ulemu pamene mulilipo. Tipiti woye! Pano pa Goromoti bwana masankho akangokwana pa 16 pakubwera apa anthu avotera inu kukhala president wa dziko lino. Umboni wonena kuti anthu akozeka kuno. Shadow MP wanu ndi amene ali panoyo Aaron Bowa. Takweza manja anyamata wanga. Makansala ake makansala. Mwachangu. Tina. Anthony Musozo wakapiri wodi komanso Damazio Jinsewu pepelele wodi. Aaron Bowa oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Mlela Kungwa nanga mai watu wokondedwa kuko kwambiri. Bwana ine chilwanga ndiyochepa ndiyotutsa Vice President pano kuda kudzutseni inu mubereke mondi anthu wanda kusowani. Adadi dziwani kuti anthu amakunyadirani. Chala mwamba cha adadi. Chala cha ino chamulani kumenoko kuti Central Region yawalandira adadi. A Vice President athu Right Honorable Alfred Gangata Mnyamata osauva unyoro perekani mondi ndikuwalandira adadi. Zikomo kwambiri. DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Talandira adadi. 2 minutes yoka okuti adadiwa akupita kumangoji adutsira kubalaka edi koma anthu a Central Region tifuna ivutire Profesa Arthur Peter Mutharika sichoncho. Koma ndimafuna Honorable Benipiri just a minute akuphunzitseni mene mukavotere mukavotera muli tikuvana edi a minute. Ulemu wanu bwana komanso amayi akuluakulu tifuna bwana awine eti koma kuvota kolakwika ndiye kuti bwana sawina. Ngeti uzane choyamba ngakhale mutakhala kuti munataya chovotera chanu mukanyamukebe kupita malo ovotera ndipo akakulolani kuvota. Tagwirizana? DPP woye! Chachiwiri kwa amene timadziwa kulemba tikangoyang'ana pamene pali chimanga. Pamene pali chimanga pali adadi. Pali ndani? Tikakafuna kuchonga tisakadutsitse kunja kwa bokosi tikangoti chani? Mkati mwa bokosi chani? Amene sitidziwa kulemba tikangoti chani? Tisakapupulume kapena kupanga phuma chifukwa mavuto tili nawowa sitingabwereza cho kawiri. Sichoncho nanga amene akuti akavotera tati chala mwamba. DPP oye! A President ndinaona kuti ndizofunika kwambiri kuti anthu taphunzitse pang'ono kuti azindikire malingana ndi masiku atsalawo ochepa kwambiri. Lero atsala masiku 14 sichoncho 15 edi amene akavotera adadi amene akonzeka adalembetsa chala mwamba cha adadi. DPP oye!
ulemu a president atu Profesa Arthur Peter Mutharika, ulemu mai watu wa fungo Profesa Gertrude Mutharika, mwendoe mwana amari a president taenda kwa mbili Central Region mena president baba choka ku Blantyre kumbera ku Central Region munaona kwembera babembege kulomu Central Region Lilongwe mene adakulandira anathakeza analilongwe mwachikondo masangala a president munaona zimene munakumana nazo pa time zimene zinachitika mu mbiri ya Malawi mbiri ya ndale anthu kutuluka chochinja hundreds of thousands kudzapanganisa bora president a president mene manyamukaso kupita ku Mzuzu anthuso pakasungu Chadoloma Jenda komanso Nkhamenya konseko anthu a president anakulandira mawu nyinji kusonyeza kuti a president anthu amakukonda muno Malawi. A president leroso muracheza nafe munali ku Chilimampunga kuntadire a president mwaona anthu amene kumene kuja santhu amasewera iyayi mumbire Malawi zimene zisachitikepo iyayi. A president mwainanso onsewu lero mwaona Basalima mwaona Bachipoka leroso a president mukuonanso anthu ali abawa anthu achipoka kachoka. A president pamene mukutuka mu Central Region anthu a Central Region akuonetsani chikondi komanso sapoti kunakuvolerani wadziwika president kunena kuti ku Central Region amene ndikuchipinda kwa MCP koma waphwasula president pamwenabwera apa kukhala kwa president ulema yako ngasipale nda president yao ulenga bwezeretsa zimene mapangayo sizithera ifo masiku atsala uteba kwambiri apa. A president timu inali yonse ya mpira inendetsa kwa timu ya mpira president timu ya mpira ikamanga defend ngati sikupanga attack mabero wake imachitsa chigoli. A president bomba la MCP mose kuzendacho kwera akungozungulira bantu ba Central Region bano sakudula kumpoto sadula kumwera iyayi kodwa mali masankho awina kudiko jibiwe. A president ankanga simubwera iyayi koma kubwera kwa anthu aja president adzidzimuka ndipo dziko la dziwa chilungamo. A president mulungu wa nthawi mulungu anyalola kuti mudzatuluke nthawi ino kuti Malawi ayankhe nokhaba kuti ndino kuti muli ndi mphamvu komanso mwima muli nacho kuti mudzatulula Malawi. A president amabwera kumpoto kumabwera kumwera tikupemphani kumwenda bwino mulungu adzakusamala akutetezeni akuyendetseni bwino kufikira pa 16 pano chifukwa chiyembekezo cha Malawi chili kwa ina president amene akufuna kuti a president mpita Mutharika kesho president akwezekera mwamba asana yankule mwafuna president wa munena zoona mwavotera tibidiwe. A president amene akutovoterani ndisanamalize manifesto mwathu chimodzi chokha. A president akangopa 16 September pano ana amene ali abawa tonse tira ku sukulu za primary komanso secondary zikhali za ulere jibidiwe. Kona president wa tinachira kwa pepa tikaleche jibidiwe. A president saba kwenda kuyendenda iyayi iwo mbona samala chuma cha dziko komanso anaenda kwambiri tikuvana saba kwenda kuyankha zo anthu zolubalubwa anthu oduka mutu iyayi
koma chifani profesa Malamulo anayankhula anthu yapita kudwala iya motere anangotuluka unakaone komweko amana kudwalako komweko anafika ndikumanena kuti iyayi adziyenda wikende khoko aenda wiki yenja kuti iyayi asaenda asikonowani nzeru ndipo ndi president wamtendere angona kuti anyamuka asaliona mizira asaliwa masankho awo inakale ndilifanira president anyamuka kumapita kwawo kumwera kuti akaende pang'ono kumeneko koma bwezi anaenda tsiku ndi tsiku koma chifana amada ndaula kuti akaenda mise kumatsakeka akaenda amapita zawo sakumayenda bwino yali chifukwa amene ati ndi mademo pawo kasichocho DPP woye a president ndimo amene awasolengera nthawi chifukwa mtundawo wautali koma ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chomwe jana president kusabira ichoni Niko mbele. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Komodo oye! Komodo oye! Moinase! Moibanyi! Ini ndimo mbele. This round is round for when you lost stop with Central Region. Tokoze, Vice President Central Region, Agangata, Regional Governor, Ambame, the committee Oyonse, Maikunde, Sanapa, Comas and some Central Region. Nanda nene, maoni jima kibaye, dikuwa mambi. Ife shika kakudi, hinga tuka dress meeting mulongwe. Dikutuka melo janimo. Wanditu dika dress meeting mulongwe. Yasa na eja, kwa kima mpunga, ya. Meja ndio kwa particular sapansi Nikolai ya utenga from China, Japan, England kuri benshi nane unyinyi ngadome Zikomo Abaranga Central Region Musawa Epa 16 Rukere Kaboja DPP Njadadi. Diyoye. Ole Mukafwa First Lady, Professor Gedi Mutarika. Ole Muka Vice President, Ascenta, Agangata. Commander Vice President is Amsaka. Ole Muka Secretary General, Mokito. Commander Ole Muka, all Semini Pano, my committee, Rio Committee, Yacenta, Commander South, Commander Ford, the LAF, Amini Pano, Ole Muan. Kayama, Yosa Magwambi, Kodi Mandanda, Maoni Tonchi, the Koizon Kwambi. Iroye, the Kalan Kabilan, Zosanga Kwambi. Commander and Zosanga Kwambi. Ifuka, Ifuka Kipa Fuki. Iroye,
mwanga inanya kuti nagomera kuyanso kuimanso for two things. One, kuti ndipumuse dziko lino cha dziko lili pamavuto. There no question about it. Dziko lino pamavuto. By government sikuona sikumva kwa sector Johnson. They can't see, they can't do anything else. They Malawi is working at stagnant, dependency. I go on to Mozambique, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Botswana. All say Pamamba. Come out for dependency. Dependency. Commanding for the COVID. That's afraid. As for Tan, Oceana. Come out from Ukraine. Also, my community, my college, Ukraine, come out of Ukraine family. Just voodoo, atu, the Kupanda, Sokoe. To the president, Katuben Sokoe. Voodoo, the man. Sokoe. Agora tem esse kuti tidre copo de copo sogo na minha ni kusubiza kuni ine sogo ni wanu da fika ba pili wanda na promised land to Canaan na Canaan ine zapani to Canaan by September 16. I promise that ene nikata promise zima kitika chanzo ndiko za ziko no kukonza ziko no that way kukonza ziko no tulikonze mahali ya sopana mahali wa jikoni mahali sazunza antu mahali upana njaa mahali antu hamena kwenda Boromo Nyada sasa kama wa kisoni munga mkunga kuti pasiwasa pansi Pamaik 100 feet. I'll come out number 2. Panta Kison, commence on the Kison. Chipson Janjawa, Saburosia Sana, commence on Kanza, and Mangiwa, the set Manyumba, Pomaiki Fukwa, Tijuan Anina. Kumkaba kumanga ene nifa kumi pa 6 September zone sezite from 16 by new Mwabambi, Jebirae, in the folk Kajiki Samawi, Okomela and Pons. Chowakujitipa, Chowakun Sanje, Chilan Korakora, Chowakun Chingi. Malawi Okomela and Pons, Osati, Tumbu Moji, Jari Moji, Sacanto moja aí. Entonces, Judane, Paton and tiny patch, Mutumata Zipori. Diroye, that means that we also that we in the manifesto. Manifesto, ya to take the launch, seven double according to some work on one the manifesto out. Manifesto out in my page 90, in the Kizungu, Mutuanya, Command of Jumbuka. Then you go pempa by internet, website, you go pempa go there, you get download,
ndipo mpire kumuzi paulo anthu amene achikulire aja zimene tikakubweza pa September 16 ndilipoye zimenezo pakazimvamu choyamba the manifesto ought to be people-centered government ndilipoye tikatero ndipoti chili chonse chimene chipanga chikuthandiza anthu ndilipoye osati asogoli kama politician naye wachifanyile anthu people-centered development kuthandiza anthu lelo tikita takirapa kachiri maprogramu sana muna anena kale. I think it was a VP kukiweza school ya uleo from primary mpaka secondary school. Free. Kama ni gabra ngabapeza muntu makoena alingana pamuzi osatenga ku school nge tilankwa aganoesa these are Tananituri. So public schools, every child must go to school. How do they see the living the papers for go for further education? No, you can't. Can't go to China, can't go to Taiwan, can't go to Singapore, England. Education. Commence to be some community technical college. We are going to Mauso siya constitutional yonse. So kadile ziko nga pepa sogo popanda technical people. Popanda antaruso. Zezo tibweza. Zonse zimemo manifesto koma chachiku. The politicians have made mention ziko hino. Chuna chitoko liongo. People them madeo siya. This year is under 5 billion quarter every year. Ye padismo mkumani kulia atikumanga kipaka ka suku kansel kingenso kuisana nduta developer loko kawas kwa manchido antamizaja kuja kaini mwai ataini mwai kutoka nchilo Luego, Kurajita, Komaiza, Akotola Kuintayata, Dima Umuka, Komaiza, Nikudi, Lukupen Famanse, Pasiksi Mugavote, Nonse Mugavote, Unesi Franco, Kisanko Tobeza, no. Not to me, first power to just I got a 50 plus 1, and in the front, 90 plus 1. 90 plus 1. The man some Kavote, Kamukuna Muzuya, Agohomiga, Kanimango, Mumpase Panado, Munteni Banzinga, I pay to police station, Akavole, Kamazweza, Akavole, Kanga Dalsu Koda, Yakudi. Boma elipidira. Kwa mukavota, yeguri boma wa dali libwera. Ndiwa, ndikuri zigo kwambi, simanyanja kuno. Hayo sani kabula kuno, mwanza chikoni kwambi, ndikuri ya mkobezan, daki koni kwambi, daki bae, upedize chibae friends. Kwa kwambi, Amen. That's an answer.